Kardom. Karbi Anglong atok kando kedo korte lapen ingjirpipo phun an atum aphanta neli ahin pen kardom chipilo. Atheke non laso dak labangso netum achatai along netum vang apor avedetlo. Atheke neli ta kam achingkhan lapen aparta pu neli jirpo ta ahem asor keso pini lapuson amat netum labangso achatai along vang avedetlo. Ahok korte lapen ingjir atum, jasemet ke neli jirpi jirpo aphansi neli choningrilo ba alangtum pensi kardom chipilo. Jasemet APHLC arat atok kando kedo a-Karbi an, itum inglong aso an aphansi neli kardom chipilo. Lasi ilitum jasemet ako kachonghong thu nangji alam aputhaksi non kevangji la MLA ahut sitame itum kacherak pachitu thuji aphansi neli choningrilo. Atheke ilitum akachesong ke lak daprang apot kali, lapen itum akachesong ke tengne jang apot kali. To itum choklem chodam, sakori bakori atum, kachongdat telu atum an seta apor ateng kai ateng ke itum chesong thekthe tema. Seta ahokpet akachesong ahut jongsi ilitum chesong pemelo le pu tangte ikai aphansi kachesonglo. Si aning vang a-u-u aklungklung, aning vang aron amei, lapuson akachesong chot anparta ilitum la bangphu kilit ahut, bangphu keme kangvaidun thek, bangphu keme aphan kepahaidun thek, hala henlo ahokpet akachesong. Si non kevangji ilitum APHLC arat atum an, non ilitum kedo rapchom akorte ingjir atum an seta non kevangji la MLA ahut sitame itum kacherak pachituji aphansi choningrilo. Ilitum cherak chitudun lonang. Itum jo parni, jo padap, akachesong anparta hula ahokpet akachesong, kenangsot akachesong abangsi ilitum ke kaiketa ning do-i nangji. Lapen non akachesong bom seta ahoklo. Kedamtang arni ta ilitum aphan lahai kerai kekomji abangphu aphan ilitum chopahaidun thekthedet apotlo. Ilitum Karbi atum ke kamatha dam ajakong avedet apotlo. Lapusi ajakong kedo atum ta do-i naklo. Atheke piloma, ilitum APHLC arat atum ta penang an dolo. Do sitame itum Karbi atum kachethak abang ong munak apotsi itum ke hai un-edetlo. Jasemet adhe ke APHLC dolo. Lapen aparta ako BJP along joklo. Lapen adhe ke ASDC along joklo, Congress along joklo, Karbi atum abuhut ke lapusi chethak-et amatsi ahok ajakong chepedoji ahok alangli rat aphan karjap piji abangphu aphan ke itum chopahaidun thekthedetlo. Si jasemet non kevangji abang ke ahok ilitum bangphu bang lit peme lonang, lapen ilitum aphan kaidingpi mo isu isu anta kathang atovar ikebiverji aphansi ilitum ke ridun nangji lapen ingsaidun nangji, langdun nangji. Atheke non kevangji si ahir kangtang alang, non kevangji si arong kedo lang, lapuson thakthak si ilitum dora emena akhei lapen emena ajakong itum chepharangre, chepahaihe pulo tangte, lasi neli tham thangta kali rong aso chot abang sitame kamatha dam sampler-et pen kaningje alam, nening aklong alam nanglitum rat hoi aphan nangkachethan ke lahelo. Atheke non itum akemang akam, itum akari akam anta kechunche angdeng nangle bomlo lapen nangle-olo. Along pen along ke non jo bang akhei pen kacharvo kachingchek areng ahu keso la-an angbong seta itum Karbi hiyan kacherap kachitu ke theklongledetlo. Lasi labangso ketheklongji, kachinidak longji le pu tangte bangphu abang ke ilitum lit peme nangji. Ilitum bangphu jongsi lit thekthe, akeme kechok aphansi itum langdun thekthe le pu tangte non kedotang ason thak, non keplangtang ason thaksi plangbompo don atum. Karbi akhei ke akesung avan si chodengbompo. Atheke Karbi akhei ke hako pen ta itum ke kilu akhei, mate kilu aso pusi itum chipu. Bang pen Hemphu Karbi along ta itum kilu aso, kelom aso, an se nang arnam nang arni niraidun ne komdun, ne ordun lethot, chandun lethot, netum sot dhorom aso pusi kachipupu. Lasi ilitum ke ahok lo. Itum ke kiludet binong apot. Non apor ke bonsitame khei to khei apor nangleroklo. Lasi khei to khei apor kachisong pu abangke ilitum abangke jasemet abangke labangphu kelit ahut. Bangphu lidun thekthe, rat kechari anghoi itum panglidun thekthe le pute, alangli thekthong ke sitame kechari anghoi along masi dolongle tangdetlo apot, pirthe dak itum Karbi Anglong anuttin akeduk kesung, ahavartin akeduk kesung ke ilitum aphan ekelangji abangke ekebom krang dokokpo. La apotsi jasemet abangke neli ke la ilitum kedo rapprong atum APHLC arat atum aphansi neli abangke kachiningri. Lapen alanglitum pensi kachingki kachethan. Neli pini abang la-an piding o-elo, lapen nelitum sodak kevang longle alam sitame pen chethan-iklo. Atheke nelitum lapuson homoisa nanglerok amatsi nelitum labangso chatai along chevang thekthedetlo. Pen pini pen abang nelitum labangso chatai along pen nelitum pirthe sonsuri alam chingki longji, than longji, chethan seroiji, pekeng seroi longji aphansi nelitum vangbompo. Arnam adak atur pen lapusi non ateng mephun methu-et le putangte, to kadokave APHLC arat aphan neli, lapen aparta la Karbi kurpho arat aphan neli ahin pen ning kangsam kardom. Nanglitum bithe ta mephun lang pusi ning thelo, kardom nangpi-iklo, kardom.